Porque esos son para otra cosa. No, tío, ese, cuando esté ya lista la fogata como chiquito, la agarras, prendes la fogata. Háganse un ladito. Háganse un ladito. Vamos a prender la fogata. O te voy a... ¡Ay! Bruce. ¡No, Julián! Cálmate. ¿Ven? Y ya se va prendiendo. Así es como se hace una fogata. Ahora se va a prender más y más. Tienes que esperar hasta que se queme todo. No, hijo. No, porque te puedes quemar las manitas. Deja eso. ¿Ven? Aquí está la fogata. No hables, tía, porque estamos grabando un video. Una fogata necesita de madera delgada. Porque le hicieron de la gruesa, se va a quemar mucho. No, hijo, te puedes quemar. Yo lo he hecho. Pero de todos modos te puedes quemar. Calla, porque estamos haciendo la película. Ven, ya se va prendiendo. Aquí. Mira, donde esté el aire para el otro lado tú ponte. Porque te puede quemar. Para allá, mira. ¿Ven? Así se hace una fogata. Luego falta lo otro, lo de la diversión. Hasta la próxima.